convierte estas aguas en uno de los caladeros pesqueros más importantes del mundo. La aridez del desierto es interrumpida por valles fértiles irrigados por los numerosos ríos que descienden de los Andes y originan singulares ecosistemas, como los bosques secos, formados principalmente por algarrobos, ya utilizados por los mochicas hace 2000 años por la dureza de su madera. Son verdaderos oasis de vida, donde prevalecen especies endémicas de la región, como el oso de anteojos.